بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюнгю дарсыбыз, Аллагь буюрса, гьадисден 361-нчи гьадис. Яхшы адамлардан айрылгъанда къыйналмакъ, шолагъа айрылгъанда йыламакъ макъталгъан затмы динде? وعن أنس رضي الله عنه قال: قال أبو بكر لعمر رضي الله عنهما بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас хабарлай, Аллагь рази болгъур, Абу Бакр асгьаба Умар асгьабагъа айтгъан, رضي الله عنهما, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, не деп айтгъан? انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها. Юр, барайыкъ Умму Айманны янына, деп айта. Умму Айман кимдир? Аллагь рази болгъур, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къуллукъ этип сакълагъан къатынгиши. Пайхаммарны анасы гечинген сонг, Умму Айман шо Пайхаммарны анасы йимик, анасындан сонг къарагъан адам. Бу буланы рабинасы болгъан, Пайхаммарны атасыны рабинасы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону рабина кюйде къоймагъан, азат этген. Сонг Зайд бин Гьариса деген асгьабагъа эрге де берген. Усама деп айтагъан асгьаба бар чы, бек айтылгъан. Шону анасы болуп токътай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, 5 айлардан шу Умму Айман да гечинген. Гьали къара, гьали биз таныдыкъ Умму Айман экенин, кимге бара Абу Бакр асгьаба да, Умар асгьаба да зияратгъа. Англадыкъ чы себеби, Пайхаммарны сакълагъан къатынгишиге. نزورها, юр, зияратгъа барайыкъ. كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. Пайхаммар нечик зияратгъа бара эди буса, биз де барайыкъ шогъар деп, бармагъа ёлгъа тюше. فلما انتهينا, баягъы Умму Айманны янына баргъан заманда, дей, биз, إليها بكت, дей. Умму Айман буланы экисин де гелгенин гёрюп, йылады. فقالا لها, булар экиси де огъар айтды: ما يبكيك, не зат сени йылата? أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Булар эсине гелген, гьали нечик бола? Оьлген уланын, къурдашларын гёрген заманда анасы оьзюню уланын эсине алып йылап къоя тюгюлмю? Бу Умму Айман да Пайхаммарны сакълап тургъан, Пайхаммарны ёлдашлары булар экиси де, буланы гёргенде, Пайхаммарны оьлгени эсине гелип, йылады. Ва булар айта огъар: я, неге йылайсан? Сен билмеймисен, Пайхаммар дюньядан гетсе де, огъар ахыратда Аллагьны янында яхшыдыр, дей. Яхшы экенин билмеймисен, биле чи. فقالت, не деп айта жавапны бу? إني لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله خير لرسول الله. لا أعلم бола бу ерде. لا болса, тюз болмай. Мен билемен, мени йыламакълыгъым себеби тюгюл деп айта. Пайхаммаргъа Аллагьны янында яман деп йыламайман деген. Огъар Аллагьны янында яхшы экенин билемен деген. ولكن أبكي, мен йылайман, أن الوحي قد انقطع من السماء. Шо Пайхаммардан таба гелеген Аллагьны каламлары бар эди чи, Аллагьны вагьюсу, шо гесилди, токътады. Шо саялы йылайман деген. فهيجتهما على البكاء, дей. Шу сёзлени айтып, Умму Айман Абу Бакарны да, Умарны да йылатды деп айта. فجعلا يبكيان معها. Булар да, гёресен, жа уллу гишилер буса да, булар да экиси де йылады. رواه مسلم, токъташгъан гьадис. Гьали шу гьадисден англашылды ёлдашлардан айрылгъанда йыламагъа ярайгъанлыгъы. Нечакъы шагьит болуп оьлюп, оьр даражалагъа чыкъса да. Бу гьадисден англашылды яхшы адамлагъа зияратгъа бармакъ. Гьали Умму Айман яхшы болмаймы да, Пайхаммарны лап да сыйлы адамны оьсдюрген къатынгиши тюгюлмю? Анасындан сонг ана болуп. Дагъы да бу гьадисден англашылды: وزيارة من كان صديقه يزوره. Гьали сени бир къурдашынг бар буса, шо къурдашынг барагъан биревлер бар эди чи. Къурдашынгны гьакъларындандыр дей, къурдашынгны адамлары булан да къурдашлыкъны тутмакъ. Сонг да англашылды бу гьадисден ярайгъанлыгъы яхшы адам, оьзю сыйлы буса да, башгъа простой адамлагъа зияратгъа барма. Гьали булай алгъан заманда Абубакар сыйлымы, Умар сыйлымы, бу къатынгиши сыйлымы? Рабинадан гёзден болуп Пайхаммарны сакъласа да, булар сыйлы чы Абубакар, токъташгъан гьадислер булан. Умар асгьаба сыйлы. Болса да, гёресен, уллулукъ этмеген. Бу, гёресен, уллу къатынгишиге эдеби булан, гьюрматы булан барып зияратгъа барма ярайгъаны да англашылды. Бу гьадисден англашылды Умму Айманны сыйлылыгъы, эки де сыйлы адам бармакълыгъы булан о къатынны Аллагьны янында сыйлылыгъы англашылды. Бу гьадисден англашылды, нечик асгьабалар Пайхаммарны бек сюе болгъан. Пайхаммар сюегенлер булан да аралыкъны юрюте болгъан бек сюймеклигинден. Неге? Шоланы гёрсе, Пайхаммар булан аралыгъы эсине тюше. Ва пашман болмакълыгъы да англашылды. Вагьйи кёкден гелеген гесилген саялы. Биз имамлар да тайып насигьат этеген, коммунистлер гелип дин тайса, биз пашман болма тарыкъ тюгюлбюзмю? Межитлерибиз де бегилип къалса, гьа? Мадрасаларыбыз да бегилип къалса. Шолай герти муъмин адам бир яхшы зат тайгъан заманда пашман болма герек. Иманны аламатларындандыр. Аллагьу Таала шо герти муъминлерден болмагъа насип этсин, я Аллагь. Яхшылыкъгъа сююнюп, яманлыкъгъа къыйналагъан. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.